Diyos marahay na hapon. Sa masunod pong saro may kabangang oras, sa mga pong dadaron sa Indo ang mga pangyayari katagod kan tradisyonal na fluvial procession ang pagpuli na dyan sa sayang opisyal na harong sa Peña Francia Basilica kan banal na imahen kan Birhen de Peña Francia asin kan Divino Rostro matapos kan siyam na bangging nobinaryo dyan sa Naga Cathedral. Ang aktibidad relihiyosong ini iyon minasinyal kan duwang aldaw na kapiyastahan kan Peña Francia digdi sa siyudad ni Naga. Sa saluya pong live coverage ngunya na hapon, nagkapirang live points sa nipigbiklad niya to particularmente dyan sa Kaywasan, Kandanlugan, paninapod ng Reina del Bicol landing dyan sa sentro kan siyudad ni Naga kung saan matapos kan foot procession, matulak aning granding procession sa kalabahan kan salog papuli duman sa Peña Francia Basilica. Makakaibahan po niya to dyan sa Danlugan si Avril Daha. Asin sa Malyong Laduman kan Naga River si Kay Botastas. Mantang nagsasabay man ngunyan sa prosesyon si Mark Bongat. Sa punto pong ini mga kapuso, aramon na tulos niya to ang sitwasyon, kan prosesyon kung ini pigpuna na halid dyan sa Naga Cathedral. Aramon niya to dyan live, nasa linya kan telepono si Mark Bongat. Mark. Alam mo rin sa ngunyan, nagpupuna nga yung prosesyon o sinyong pag-usad man kang andas ni Divino Rostro pasilig sa kasentro kang siyudad ng Naga. At yan matapos pasanakang misa na pigkondusir hindi sa Cathedral Grounds, pero ang minuto naman na nakaluwas ang imayong Divino Rostro at nakasakay na inisanda sa pagkiring na nga sa kasentrohan kang siyudad ng Naga. Actually, alam mo sa nahiling ta guarded ini kang mga Confrada de San Jose asin man kang PNP asin AFP asin higot man nga papautob yung seguridad kang mga otoridad digdi. Kasubago Elmer dahil napugulan kang itong mga tao o dahil talaga napupugulan kang mga otoridad yung mga diboto na o yung mga buyador na maot makaliduman sa andas kaya kasubago medyo nga ni nagkagulo ng dikit asin man pero yung security matagang pinaputob ay dire-diretso man talaga asin bentahin man Elmer yung matagong na panahon ngunyan lalo sa mga diboto asin buyador inulitan less yung init na namamatayan digdi nga to sa field Elmer. Niyata sa pigiling niya to Mark sa tuyang screen ang nakabuktakan dyan sa Danlugan kung saan nakahanda na ang mga biyodores asin iba pang mga bisita, dibotos sa pagabot kan duwang imahen. Gusto tanong nga linawon Mark ang Divino Rostro naghali na sa Cathedral asin sina anong sitwasyon mo niya na Mark? Sa ngunyan alam mo itong imahe ni Divino Rostro yung andas kaya niya o nadigi sa may porosyon kang sarong mo digi sa kasentruhan kang siyudad ng Naga. Asin man Elmer, sa ngunyan, tigahalat man kang mga personal kasi mga deboto na maisakay na yung imahe ni Inang Peña Francia doon sa sayang andas. Asin man kung mahiling tabigyan sa pwesto ta, mas dahon yung mga pulis na nakaantabay duman asin iba pang religious organization na kapalibot duman sa andas na luludalang tangaling masecure ini duman sa mga bayadores na nagpapasaway. So sa paghiling mo Mark sa presenting dalagan mo niyan kang prosesyon itong paglarganakan na Divino Rostro, ano ang hiling mo medyo marikas ini asin napiglalaw man tayo in the next 30 minutes baka yaon na dyan sa Danlugan. Mark, sa estimate mo kang dalagang kang prosesyon? Tama ka dyan, Elmer, sa mga na obserbaran na mas marikas nga itong dalagan kang antas sa Divino Rostro. Kaya kukumpara natin yan dun sa dalagan kaini kang nakali sa traslasyon natin. Iglalauman talaga na mas may makakaabot naman sa Danlugan. Tangali na puna naman itong fluvial procession. Siring kan dati Mark, may mga iba-ibang grupo ang nagpapasahan kan o nagsasabay sa duwang banal na imahe na yan sa pagpasiring digdi dyan sa Danlugan na Mark. Tama ka dyan, Almorano. Iba talaga ang mga grupo dyan. Sining kang Confrada de San Jose. Asin man kang PNP, asin FE. Ito yung nakapalibot duman sa andas na naling maasigurar nga na mayo makakaraming mga diboto na nagpapasaway. Okay, salamat Mark Bongat sa imong live update. Bago po kita mga kapuso, magpadagos-dagos kan sa tuyang live o special coverage ngayon na hapon, dangugon po nguna niya to ang mensahe para sa kapiyastahan kan Peña Francia ngunya na taon, halik Arzobispo Orlando Tirona kan Archdiocese kan Cáceres. Katulong konsepto, no? And yung openness, yung pagpuun niya to sa selebrasyon. Maday man si Jesus nasa community, nasa mahirap, nasa gugutom, nasa pulubi. Dahil sabi na, I was hungry, you give me food, I was thirsty, you give me drink. So in other words, sa pagbakay natin sa buhay, huwag natin kalilimutan yun. No? So we move from one place to another, we should move with faith. He doesn't look at us, but He gazes. Yung gazes sa Tagalog titig. Tinititigan tayo. Parang iyang intensyon sa ating kabuhayan. In other words, ang Diyos di lang nakakalingaw sa to. God does not forget us.
So kita mga minsan nagluluya, para wala lang kitang paglaom, parang wala kitang hope, though we feel down and out. Always believe that God looks at us and God is more than willing to help us and God accepts us in His heart. So mga tugang, mga aki, mga mananampalataya ng mahal na Birhen, sumama po tayo sa pagdiriwa ng Aulay de Peña, Francia. Ito po ay mga araw ng biyaya, lalo na po ang fluvial procession natin. So God bless you po. Mabuhay kayo lahat. Happy Fiesta. Ang pagbabago sa Fluvial Procession ngunit na taon as sinasutuyang bisitang padi live sa pagbabalik ang Peña Francia Fluvial Procession special coverage kan GMA Bicol. Balik po kita sa panago sa special coverage kan GMA Bicol kan ginikibong Fluvial Procession ngunit na pagkahapon asin sa punto pong ini maswerte po kitang makaibanan mismo sa entrada kasatuyang programa ali dyan sa Dalugan. Dudumanan nato si Avril Da, kaibanan si Arsobispo Rolando Tirona. Avril. Elmer, Diyos maray na hapon asin sa mga bisita dyan sa studio asin itong mga nagdadaralan Happy Fiesta sa Gabos. Sinigang sinaboy mo maswerte kita na mga kaibanan niya to si Arsobispo Rolando Tirona kan Archdiocese kan Cáceres ngunya na pagpuan pala ka sa tuyong programa. So hapotong tanak ki Archbishop Rolando Tirona kung sa irisay ini mga nag-abot or masakay digdi sa pawod ngunya na pagkahapon pinakainot na pagkakataon ng mga paraoma tapos mga parasira Elmer na tawan pagkakataon ngunyan. Salamat Bill sa okasyong ini para ako magtataram tungkol sa atong pagoda. Yes, totoo mga tugang ng makakasakay kayo ng mga paraoma at parasira ng fishermen at saka farmers. Dahil una-una ang diwa ng simbahan na inclusive, parang lahat isasama natin. Hindi lang yung mga may kaya, kundi mga pati mga dukha. Alam natin sa lipunan, ang mga bagsasaka at mga dukha, sila talagang nagsusubikap sa kanilang kabuhayan. Tapos dumaan pa yung bagyo, sila rin ang mga naghihirap para mabigyan sila ng lakas ng kalooban at maipakita ng simbahan kung kumikiling sa kanila, ang Panginoon, kaya sila naisipan namin pasakayin ngayon sa pagoda. Archbishop, malapit na pala dito si Divino Rostro dahil nagsimula na yung misa. May tanong sa'yo yung kasama natin sa studio, si Sir Elmer Cáceres. Itanong ko lang kay Monsignor Avril kung ito bang pag-umpisa ng pagsakay ng iba-ibang grupo sa pagoda every time na may Peña Francia Fiesta ay gagawin ng tradisyon. Ngayon mga magsasaka at fishermen sa susunod po iba namang grupo ang bibigyan daan ng simbahan na Monsignor. Archbishop, sino naman po yung susunod sa mga parasira paraoma sa next year na sasakay sa pagoda? Secret. Hindi pa natin alam kasi ito may committee nagde-decide. So, nire-recommend sa akin. So, ito ay hindi ko lang, di lang ako ang pusa nag-decide, kundi meron mga committee. Rest assured pero ko rest assured mga nagiging bagay ng ating lipunan, siguro yung mga vendors natin, mga padjak, o baka yung mga male teachers o mga health workers natin, para bigyan natin halaga yung mga talagang tumutulong sa ating lipunan at sa ating simbahan. Ayun. Elmer? Okay, Avril, wala na akong masyadong katanungan kay Monsignor. Medyo busy dyan. Salamat po, Monsignor Rolando Tirona, at salamat, Avril, dahil live ali dyan sa Dalugan. Salamat po. Bilang parte po kan tradisyon sa mga media coverage kan mga aktibidades religyoso kan Peña Francia Fiesta, makakaiba na liwat niya tungon niya na hapon ang sarungpadi kan Archdiocese kan Cáceres tanganing magpaliwanag kan dakol mga aspeto spiritual kan selebrasyon ngunyan. Live po digdi sa studio si Father Francis Tordilla. Diyos maray na hapon, Father. Diyos maray na hapon, Elmer. Asin sa bilog na kabikulan, ang samoy mong pakisamaro sa maugma asin magayagayang kapestahan kang nina. Makulang sa naga kundi sa bilog na kabikulan. Okay, salamat, Father. Asin oras dyan po, may nagkapirama na kita mga bisitang devotos na managdayo pa halit sa ibang lugar. Tanganing matawan doon ang maigot na pagdebosyon sa mahal na Birhen. Arat dyan po yan. Mientras tanto, alagad bago po ang nasatuyang mga pagdiskutir dito sa studio, saro sa pagkukonsiderar na pagbabago sa selebrasyon kan Peña Francia Fiesta ngunya na taon na sering kanas misyonara na kasubago, partikularmente sa Fluvial Procession. Iyon pagtaon in duelo sa grupo ni mga parauma asin para sira na magsakay sa pagoda ni Inang Peña Francia. May istorya kaya si Michelle Chua. Inaki sa pamilya ng mga parauma ang magpinsan na sinda Rodrigo asin Marlon Cordes. Asin sa halawig na panahon, ang paghanap buhay sa irarong kan init nin saldang umagin sa kusugan uran. Iyon na ang naging sandigan. Hasa sa nagkaigwanan ng pamilya sa pag-umana sinda nakadepende.
Sabi nga ni Ninda nakadepende man ang ani kan grasya sa klasikan panahon na itatao kan kagurangnan. Malaya man ang arit kung tig-abot ng kalamidad. So, kumusta man ang pagbuhay po? Maraming po kuwan mo sa kalpatan. Sakit minsan po, masakit ha. Mag-uuran, dahil makatrabaho kung mauranong. Kaya ingalo, maibong trabaho. Nanhuli sa mga kadipisilan sa pag-uma, pareho ang sentimiento kan duwang padre de pamilya. Sinda mismo, habo na ninda magin para uma an sa indang mga aki. Siring man ang pagsayuman na subot kan sa indang mga aki na magin para uma. Dahil ko na po sinda pintutok na naman sa mata. Dati na po akong parauma. Ko na lang sa indang maka-eskwela. Mabuhat po, ang babae ba ganda, mabuha mo uma. Dahil maninigaran kan Department of Agriculture Bicol ang sitwasyon ngunyan kan agrikultura sa rehiyon. Kung sa mga gurangan naan mga parauma, asin para sira sa rehiyon. Didikit naman sa mga hovenes ang mauot magklase o makanood manungod sa sektor na ini. Kadak lang kang edad kang para umatango yan nasa 50 pataas mga gurang na nung ano po. So and there is less interest among the younger generation to go into farming. Later on baka maging problema tanday na kitang dahil nakita mong parauma. 200 na persona na kinababalihan ng mga parauma asin mga parasira ang lunad sa pagoda ngunya na hapon. Primerong beses ining pigibo kan Arkidiocese kan Cáceres bilang pagtaon nin importansya sa nasambit ng sektor. Dakulang orgulyo para kay Tatay Efren ang makalunad sa pagodang ini ninang Peña Francia asin Divino Rostro ngunya na fluvial procession. Ini kaya ang primerong beses na ma-eksperyensya niya na sa laog ng 6 na dekada nin pagiging deboto. Nagtataling pagkakataon ng mga araw kaning sa buya at sa mga sektor na araw kaning para oma, para sira. Abin sa ibang pa man ng mga trabaho o lokasyon. Nagmagmaaman po. Inilugod magtaong man yung karasya, lalong-lalo na sa mga pagbuhay nga to, sa pag-uma, sa pagsira. Asin lugod ang sa tuyang mga tugang, sa agrikultura, mga bendisyonan man in mahal ng Diyos. Pag dakol ang bendisyon ninda, apektado kita ng mga syudadano, mga deboto. Nagpapasalamat ang DA Bicol na natawan pagkakataon ng mga parauma asin parasira sa Bicol na makalunad sa pagoda ni inaungon niya na aldaw. Makakadugang subot ini sa pagpahiling ng importansya sa saindang sektor. Naog kami na tinaawan importansya sa ngunya na iyon masara kayo sa sa pagoda itong sa tuyang mga parauma na isindangan ang mga kumbaga ansang heroes dikit ang nakaka-appreciate kan sa indang effort na ginigibo para sa tuyang nasyon, sila ang nagtatawakan sa tuyang pagkaon. Kumbaga sabi nga ni sila ang backbone kang ekonomiya. Michelle Chua para sa Peña Francia 2014. Primero po mga managad mga tugang sa halawig na panahon na matawang buwelo ang mga parauma asin parasira na makasakay sa pagoda sa halawig na istorya Father kan Arkidiocese kan Cáceres. Medyo nagdaraning interes itong desisyon kan Archdiocese na this year tatawang buwelo ang mga parauma asin parasira na makasakay sa pagoda. Ano po si buot tawan doon didikan na simbahan? Basically, tutubod ako sa duwang bagay na ni. Historically speaking, Elmer, actually bako man yung primerong best na nagkisumaro yung mga parauma as yung mga parasira o tinawan importansya. In fact, historically, sinda ang mga inot na nagpartisipar doon sa inot na fluvial procession kasi na ang mga eksperto magsagwan, eksperto kandalan kang aagihan na tubig yung sa salog. At the same time, sa modern context nga itong yan, sinasabi ko itong sarong guest niya sa video footage nyo ito nga ni Unsung Heroes shows socially relevant ang mga taong ini. I think they're unsung heroes kasi they sila acknowledge, and I do believe tama-tama yung panahon na ma-recognize man sinda sa tuyang sosyudad as in mawarasan kang bendisyon ni ina. Father, saka ay bako lang sa mga parasira asin parauma ito mismong tema ngunya na Peña Francia Fiesta na nagtataon doon sa Leyte. Garo minataon ning pag-stress dumabaga sa importansya kan mga ordinaryong namamaluan bilang minakong pwesto kan simbahan asin kan selebrasyon niya to kan taon na Peña Francia, Father. Tama po yan, Elmer. In fact, katatapos lang ipagsa-celebrate ang yung Year of the Lady. Kaya ang emphasis talaga bako lang kang lokal na simbahan kang Cáceres, kundi ang bilog na simbahan talagang pigtataon doon ang aktibong partisipasyon as in pag-imbuelto kang mga laiko didi. In fact, part ni kang Second Vatican Council na day panganib pano day panay day panay sa kumbaga na i-implement fully kay puhan pang titit
na implementar sa satuyang simbahan. As in, sa hiling ko, ini magayon ini yung kapinunan, bagong kapitulo sa satuyang lokal na simbahan. Talagang ini yung symbolic, at the same time, socially relevant. Father, siguro, matawan yung girarin niya to ni na mas paliwanag ang terminong laity. Pag-abot sa terminong laity, ambot sa biyong kayan sa lugang simbahan, ano po ang abot sa biyong kayan? Magayon pati ang historikang terminong inayo, Elmer. In fact, itong panahon pigde-define ang laity bilang bakong mga padi. Iyan ang mapangirit. Ninihulita kay itong medieval period, ang emphasis, it's a very clergy-oriented. Pero ngunyan, they have a special participation given to them na outside the sphere kang religious or kang ecclesiastical structure, ining mga taong na majority kan sa tuyong simbahan, membro kan sa tuyong simbahan, igwang aktibong katungdan sa tuyong simbahan. So, dahil magbubot sabihin na pagbago kang membro kan sa grupong libawa Couples for Christ or ibang grupo sa parokya, dahil magbubot sabihin na bago kang part kang laity. It refers to sa gabos ng parishioners na sa gabos na membro na sa gabos na binunyagan na Kristiyano na binunyagan na membro kan sa tuyang simbahan. They could be considered like laity, in fact. Daw nga ni siguro itong extend pa niyo daw pa si mga daig binunyagan sa Katoliko o sa Kristiyanong pagtubod, they could be considered laity in the sense na general membership into the church, that's laity. So ini pong pagtaunin na importansya kan Archdiocese kan Cáceres sa laity, bako lang inidig di ginigibos sa tuyang Archdiocese sa lagad ano sa bilog na simbahan Katolika. Sa bilog na simbahan, alam mo tama ka diyan. Parte ini araw mo Father ini si paglawag ni Pope Francis talagang garo medyo nagtao sa mas mga ordinaryong parishioners. Tama yan, si Pope Francis hinulita, naging obispo siya na duman sa Argentina, na ang palakaw niya talaga ever since harani sa masa, harani sa tao, harani sa mga laiko, nagko-commute, naggabos. It is very normal activity for na naging pope siya, pinadagos nila ang ini. Kaya mahiling mo, natataraka ang iba sa bagong style kan simbahan, pero ever since ginigibo niya na talaga niyo bilang pope. So he's the pope of is the parish priest of the world, sinasabi nila. Okay. So, harani sa tao. Okay. Ayan po mga tugang hamiantas na nagulay kami din ni Father Tordilla. Nagpapadagos magkita nga nahiling sa tuyang paghalat dyan sa dalugan. Preparado pong marami mga bayadores, naghalat na kan pagabot ka na banal na Birhen de Peña Francia, sina Ana Divino Rostro, nakasubago, aram ko, nag-agi na sa may sentro kay Ciudad Dinaga, sina dahil lang mahaloy, yaw na dyan sa dalugan, asin sina, garo, in the moment, garo isa sa kainaman para sa procession ngunya na paghapon. Ang padagos na importansya kan salog kan naga sa debosyon kinang Peña Francia sa pagbabalik po kan Fluvial Procession Special Coverage kan GMA Bicol. Ang salog na minaagi sa tao kan Ciudad Dinaga, yun man ang salog na sa loob ng sobra sa 300 na taon, naging importanteng lugar na para sa taon na debosyon kinang Peña Francia. Alaga na pwera po kaya ipigtutulod naman ang turismo asin transportasyon sa salog na yan digdi sa syudad. May istorya kayan si Kay Butastas. Nakula ang papel kan Naga River sa kada selebrasyon kan Peña Francia taon-taon. Sa paagi kan salog ka Ciudad Dinaga, nagkakaigwan in fluvial procession. Kung sa inipigahatod si Inang Peña Francia pauli sa iyang harong sa Basilica Minore. Naga River, sarong dakulang parte na kang istorya kan sa tuyang debosyon. Duman inot ang milagrong nangyari kang sarong ayam na ginamit ang dugo sa pagpinta na buhay. So duman sa Naga River ginibo. So ito sa dakulang event kang sa tuyang debosyon. Nakakamundo subot isipon na sa paglipas kan panahon, ang dating malinig na salog na napagkukuhanan ni sira. Ngunyan, arog na kainyan itsura. Istorya kan 61 anyo sa si Mrs. Aida Grijalvo. Hindi pa subot sinda nagkakarigos ka itong panahon. Malinig, diyan kami nag-aaral laba, yung dalugan na iyan, labahan yan kan mga panahon. Ay, ano ka tuda ko ito? Iyo. Malina, daw ulugan mo yan yung pagsa, pero nakukuha mo.
Sa gilid kan salog nakaisara na 81 anyos sa si Mrs. Asuncion Matriz. Tigdi na subot siya nakaaguma sinagurang. Alagad, nadidisga na subot siya sa kamugtakan ngunyan kan salog. Mayo ni sinabi ka to talaga malinig ang salog. Mailing mo, tumindo ka lang, mailing mo ang gapo sa era. Ninhuli ta signifikanteng Marianag River sa debosyon kan Bicolandia kiinang Peña Francia sin Divino Rostro. Sarong proyekto nin pagrehabilitar kan salugan pigpunan kan lokal na gobyerno kan syudad taong 2010 pa. Nag-issue ako ng bagong executive order, pero katong dati na nagtatarapa, pigibot ang overall chairman kan Naga River Revitalization Project. Ang hapon ta Naga River Development Council, si Congresswoman Leni Robredo. Sigun ki Father Louis Oxiano, dakulang simbolismo nin biyaya ahalis sa kagurang na nagsalog. Ninhulitain niya na pagkukuhanan nin hanap buhay asin pagkakan kay itong panahon. Kung kaya dapat lang na pangatamanan ini. Dakulaon na tabang sa mga Bicolano in terms of transportation, commerce, kay itong mga panahon. Kaya sa mga Bicolano, yun ang ginagamit na paagi ang ano makaabot sa Naga sa pagdedebosyon nila sa satuyang mahal na ina. Kay Butastas, para sa Peña Francia 2014. Ibat po na sa sentro ko niya kan atensyon ang Naga River katagod nga ni kang ginigibong niya na pagkahapon na fluvial procession sa Peña Francia 2014. Sa punto po ini mapasiring po kita duman sa Pampang kan Naga River. Tangani aramang sitwasyon duman katagod nga nagpapadagos na fluvial procession live mga tugang si Avril Daha. Kumusta diyan Avril? Elmer, maswerte kita na makasakat digdiyo sa porosyon na kung sain talagang may hiling yato sa likodan itong pagdagadang kan mga imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia ni Divino Rostro. Alagad sa ngayon Elmer, kung may hiling yato sa likod, yaon na sa tungod kay ining Oragon Plaza an mobil kan mga kapupulisan na nangingenot sa ngunya na pagkahapong prosesyon. Both sa bihong kay ini perang metros na lang paabuto naman an imahe ni Divino Rostro. Manta nagahalat nga ni Elmer ang mga deboto digdi sa Danlugan ina sa barangay Dinaga nagpapadagos sa Santo Rosario na pigpang yunatan ni Arsobispo Rolando Tirona. Kaswago kaya alas 12 na hapon kapigibo ang banal na misa digdi kaya natapos naman kaya padagos-dagos na lang ang pagsa Santo Rosario. Kaya siling man Elmer habang nag-aabang kadakol manggiraray kitang nahiling digdi na mga security tanganing bagaton ini mga deboto na maot mang magpasiring digdi sa Danlugan. Na maririparo kaya niya to itong kanserong taon talagang kadakol pa mga deboto digdi ninhulit at tugdukan na kani yung bagong edipisyo digdi Elmer mayo nang nakalaog pa mga deboto kaya nakabantay na lang talaga ini mga security agencies sining kang Philippine Coast Guard, Philippine Army tanganing bantayan asin maging smooth sailing ang paglaog kan mga imahen sining ni Divino Rostro asin ni Nuestra Señora de Peña Francia. Elmer? Okay, salamat Avril Daha. Yan po mga tugang ang napadagos sa sitwasyon dyan sa Danlugan kung saan handang-handa na po ang gabos sa pagdangadang asin na sining sinabi ni Avril kasubago nagkapit ng metros na lang po yaon na dyan ang Divino Rostro tanganing mapo imay sakay naman sa pagoda asin na Aroachan yaon naman ang imahen kan Banal Virgen de Peña Francia. Siguro Father, maihapot ko lang ining ginigibo bagay din nyan sa Danlugan. Dati mayo dyan yung mga pagrosaryo asin nagharalatan lang. Anong talagang dating ginigibo ka na simbahan dyan tanganing medyo magkaigwa ma-occupy man si mga naghaharalat dyan? Ining pag sa Santo Rosario parte ni kang pagdebosyon padagos na paghabang naghahalat sa pag-abot ni na imbis na magkarismisa imbis na mag-iriwal-iwal lumang kan posisyon ninda mas magayon ang atmosphere Elmer ito bagang pagpamibi ta siring sa buhay niya to digdi sa kinaban habang naghahalat kita kan pagdatong kan sa tuyang tunay na hero kan kita nagvivihilya kita nag-aabang asin sa pamibi na ang pamibi. So ang i-expect talaga Father dapat ini mga yaon dyan naghaharalat itong nagasarabay sa procession ang dapat nangangadji tanganing talagang matawaning maray na pagtratar ang dapat selebrasyon niya na pagkahapon. Asin na kasubago Father may ginibong banal na misa duman sa Naga Cathedral asin sa Aratyan magigibong man ang banal na misa duman sa Peña Francia Basilica sa RSA po mga kapadian ang manginot sa pagmisa duman sa Basilica dyan. Duman sa Basilica ang inimbitaran mo niyan ini yung si Bishop David
kang pahalit sa Pampanga, no? As in kadakol pa mga obispo ang inimbitaran, mga membro kang CBCP, as in kadakol kitang guest siguro mga obispo din niya sigurado ta kumbaga labas pa itong 300 years devotion niya to, as in padagos mangyari si Bishop Tirona nag-imbitar kang mga tugang niyang obispo. I'm sure, and plus the participation of the priests, as in kadakulo na deboto sa halis sa maniriba ibang lugar, I do believe maugmang marayan sa tuwing kapistahan. Naramdaman ko, Father, a few years back, garo ang pag-imbitaran digdi si Cardinal Tagle, na garo naging maugma katong panahon na ito. Ako mismo diyan duman sa Basilica, kasi na hiling ko for the first time si Cardinal Tagle, na daw ko siya mag-sermon na talagang yako pambihirang marinit padi talaga na ang personalidad medyo siring kan sa tong papa, pwedeng pangmasa mo na maray. Ano, Father, talaga ang mga padi mo niyan medyo nagbabago ng nagbabago ng estilo, tangaling mas maging pangmasa na ang hiling-hiling. In fact, talaga ang mga padi kayo po mag-evolve sigun sa pangaipok ang panahon. Dahil man kita pwedeng maging padi kan 1945, dahil pwedeng dahil kita maging effective sa mga tao niya. As in, si Cardinal Tagle is a gift of God. Matibay siya magtaram, and matibay siya makisaro sa mga kamautan, as in mga problema kan mga tao. Okay. Ayan po mga tugang mientras na nagulay kami din ni Father Torbilla, padagos po niya ito nahiling ining mga buyador. Yan po, Father, maapod ng buyador yan, mga nakasakay sa bangka, o ano po ang definition taga mga buyador? Considered na silang buyador, na yaon siya naghahalat para mag-antabay kina. Pwede man siguro i-consider silang buyador in a very general sense. Ninhulita voya, in fact, ang taramo na voya, ito mga palataw baga sa salog o kaya sa dagat. Kung kaya, I do believe, pwede man silang apo doon, gabos na nag-assister di kina, ki Divino Rostro, gabos na nagtatabang di pagpaasan, as in siguro, maging maayos in procession ini, they could be called voyadors in this sense. Iyo po. Father, ngunyan, nahilin niya ito sa tuyang screen, ang paglaganag na kanimahin ka na Divino Rostro, dyan sa may Dalugan, as in siring kan dati, sa kada taon na ginigibo kan na Peña Francia Fiesta, talagang dahil nagkukulpa ang numero ka mga devotos nahiling ang sa idang pakikisumaro, asin padagos na pagdibusyon sa bakusan na sa Manal de Birhen de Peña Francia, alagad sa Divino Rostro. Libat po, Father, ang Divino Rostro, ano po ang exact ano kayo sa Bicol, divine banal na lalawgon o lawog kan ni Cristo siya. Ayun po. Ini Father, na divine face of Jesus, garo baga takbo mga kontrobersiya digdiyo, may mga nakasurat na support makuman na genuine itong napo ang siring katong tela, pero may mga scientific studies naman, may nabasa nga kaya nagpapatunayan ang kalidad katong material na ito talagang panahon pa na nahali. Pero sa paghiling kan simbahan, ini pong divine face na ano po ang official na paghiling kan simbahan? Ang simpleng paliwanag yun, Elmer, mahiling mo di ang kamautan kan tao na mahiling ang lawog o lalawgon ng mahal na Diyos. As in, kung babalikan naman ng istorya kani, duman nga sa Italia, duman sa Torino, na inaapon nila, hanggang ngayon, they believe itong Shroud of Turin duman, para kay Kristo talaga ito, kasi pinag-examine ka mga scientist, as in, kung itatakod ta dito sa relevance kaning devotion, although medyo harayo na nita ang origin kani sa Spain, pero it goes back to the same lalawgon kan mahal na Diyos na nakuha niya ito kay Kristo, na siya ang incarnated God. Kundi mahiling mo nila ang devotion ni bako mismo itong, we're not after the precise historicity image kanayo, kundi ang kamautan nito ang mahiling ang lalawgon ng mahal na Diyos. So, pero nagsusunod naman niya sa natural na inclinasyon ka mga tao na magkaigon ng lalawgon ang kakurangnan na pwede nilang may mahinar, may sarong konkretong bagay na pwedeng mahiling sa idang pagtubod. Pero natutuyawan mga siring kanibang Father, although kita kaya baga sa simbahan Katolika, hindi kaya masyado duman sa sobrang technical, basically nagano kita sa faith, by faith, talagang
pigpapadagos niya to ang sa tuyang mga kinatudahan kan halabig ng panahon asin pigapreser niya to ang katabluan na base naman sa pigsasabi kan simbahan katolika. Adigdi po sa Divine Face of Jesus ining Divino Rostro. Kadakol ba kita permiting di sanaga permisa naman nasasambit ang Divino Rostro permisan dahil taman naintindihan kung ano talagang but sabihon kayan. Iyang father parte naman kang debosyon kiina ang Divino Rostro nga parte kan istorya. Ini istorya kan ni father kumbagang may igo katong panahon na nagkaigo ning cholera digdi may threat na maglawg itong cholera morbo na inaapod digdi sa Bicabikulan alagad iprenosesyon nila ni kaibanan kang mahal na ina piniprenosesyon man na yung banal na lawag ni kagurangnan asin naghagad sila ng tabang tagaro inulit itong nangyari sa Spain na kung saan si mga devotes sa managpangadji digdi asin nailigtas siri man na nangyari digdi Elmer kung kaya ang Divino Rostro yun ang simbolo kang pamigbi na sinimbag ni mahal na Diyos kaya it's not an empty show of devotion or fanaticism kundi pamigbi na tinungog asin sinimbag. Okay, yan tas po naping di-describe yung father kung ano ang Divine Face of Jesus yan po medyo nagiging aktibong maraming hero-hero duman sa luwas katagod kang pagdarakan imahen o kan banal na imahen kan Divino Rostro pasakay na yan dyan sa Pagoda Father para sa gigibo na fluvial procession niya na pagkahapon. Minsan dahil naman na sinasabi na tinutuyong maging magaslaw o maging violente na dyan kundi minsan sa hero na sa kadakulan na tao talagang natutulod itong paralibot kaya medyo naging siring ka ng hero-hero pero Father siring kan dati itong mga grupong ito na nag-antabay mismo duman mga train man topig ano po ang simbahan lokal na simbahan membro sila kanang inapod na Cofradia de San Jose asin ini mga talagang nakuha lang na yung pigmumuk na sa aldaw ning kapistahan kundi talagang halawig information kay ni kaya pinagmaot mi talaga na bako lang ni mga basta kinura sa gilid-gilid kundi ini nag-under yung life series Life of Spirit seminar kaya may information ni kaya aram na ang halaga kang ginigibo ninda. Okay. Ayan po mga tugang, nakabot na ang Divino Rostro dyan sa Danlugan para sa gigibo na fluvial procession na sinaratyan, igatabayan niya nato ang pag-abot kan Banal Virgen de Peña Francia. Ang nagkapira po sa tuyang mga balikbayan ni Devotos ni Nang Peña Francia sa pagbabalik po kan na fluvial procession special coverage kan na GMA of Bicol. Balik po kita sa nagpaparagos sa special coverage kan GMA Bicol kan kinigibong fluvial procession nila pagkahapon asin sa punto pong ini nagigwa po kitang duwang bisita dito sa studio na nagdadayo dito sa Dadinaga sa lawg ning halabig na panahon tanganing mamasdan liwat ang ginigibong fluvial procession ngunyan digdi sa syudad diya po ngunyan sa sakuyang wala si Mr. Jerry Barison na halipas sa San Diego, California asin yaon man si Farley Pading Fox Pentebella na haling Cebu City. Sino po may mga ugat man digdi sa Bicol asin bako man in the first time na mahilindaan ang mahal na Virgen de Peña Francia pero after siring kan sinabi kasubago ni Sir Jerry after 35 years ngunyan mo lang giraray nahiling ang maobserbara ng piyesta lalo na in fluvial procession. So ano po ang first impression na hiling mo digdi sa Naga asin sa kapiyastahan? Well, first impression dakulong tao ngunyan kaya ang Naga mismo ibang since the last time I was here improvements all over the place. So talagang kung 35 years ago the last time nagdigdim ka, talagang dakulan na rin ang pagbabago. Dakulan pagbabago. Pero itong halabig na panahon na pagstay mo sa California, sa US, dayo mo manalilingawan na talagang every year igwa ng kapiyastahan ni ina. Asin siguro duman sa Amerika mismo, igwa man na siring. Igwa po duman. Yeah, sa San Diego. Opo. It's a military community. Kaya dakulo duman mga Pilipino na former Navy o kaya active Navy sa US Navy. Kaya basta may basta September, igwa duman perming Peña Francia. Okay. Celebration ng Filipino community duman. Exactly. Okay. Mientras po nagulay kami diya na po sa tuyang screen na hiling niya to dyan sa General Luna Street approaching na sa Danlugan animahin ka na Banal na Virgen de Peña Francia asin yan po ang nasiring na taon-taon na ginigibo kang kagurangnan iyan po ang nahiling niya to ang dakol na maray ng mga tao na talagang nakikisabay,
suan tanganing may pahiling ang saydang dayupot na debosyon sa Mahal na Birhen di Peña, Francia. Asin kaibanan po niya to sa ropang bisita haliman na Cebu City. Pero ang intindihan ko may ugat man na Bicol si Farley Pading Fox Fentebella. Ano man ang ekspresya mo kan Peña, Francia bago kaniyo ngunya na taon? Last time nahiling ko so tatawan ko mag-Bicol pero bako naman siya fluent yan 20 years na rin ako sa Cebu. Halo-halo okay lang. Halo-halo lang ano ko pero nagkasabot ako kang may siyempre mas ano na ako sa adept na ako sa Cebuano ngayon. Okay. Pero doon talaga pinanga sa Cebu pero lumaki ako ng Daragalbay. But in 1992-93 nakatrabaho rin ako dito sa Naga sa Medrat. So dati mo nang nakikita tong debosyon na to kay actually once lang po. Once lang. O nung maliit pa ako nadala rin ako ng father ko noon. Father ko kasi noon is a manager area manager doon sa Legazpi Airport. Okay. Pero pa yung fact sa Cebu medyo meron din doon yung devotion kay Santo Niño talagang tinatao rin pero ano ba yung pwedeng comparison na pwede mong maibigay sa nakikita natin dito sa screen na ganyang katao na lumalabas para sa ina? Actually po mas para sa ano rin yan ang isa doon sa Cebu ano rin similar rin religious din. They also have a fluvial din presentation pero yung kaibahan yung parang yung hilata bayadores manpower ang ginagamit nila. Meron din silang parang siguro hindi bayadores father ang tawag it's called the flotilla nila pero talagang ganyan din ang tao na nagka-crowd o nakikipag-siksikan. Marami rin. Pero na-focus kasi sa medyo yung parang yung sinulog parang commercial at taas para sa akin pero yung may religious din sa Saturday nangyayari yung parang flotilla sa umaga yan nangyayari mga 6 o'clock to 7 o'clock and then yung sa hapon niya is procession. Okay. And then yung the next day after that, the Sunday, every third Sunday of January, yun ang sinulog. Na-mention ni Pading Fox Father yung pagiging commercialized na nung celebration sa Cebu. Itong ginagawa natin dito sa lungsod ng Naga, ay di sa Naga, tigli kayang takang panahon baga na maging commercialized man. At naning ma-sustain talaga itong spiritual aspect ng celebration, Father. Actually, Elmer, kadakol kita nanood sa experience kang Cebu. Nanghulita itong sinasabi ng sa Turingas mo niyan, na devoto man, na grabe na commercialized na. So, purified na ito, I think 3 years ago. Talagang nagkaigong kita ng madrama kasi masalimot na pag-purify ka. Ginibutan ng bus na lockdown naman sa zone, religious zone dahil magkaigong ng mga paratinda kasi mga sponsorship mabawasan. Talagang ang focus ina ako ang negosyo. Okay. Yan po mga tugang na hilita sa tuyong screen ang pagabot na kan banal na imahen kan Birhen de Peña, Francia dyan sa Dalugan. Asin iyan po ang sa prosesong yan, Father, pig-expect niya ito na medyo magkakagulo na naman dyan sa pagbaba kan imahen ka Birhen sa pag-transfer, paglipat ka yan duman sa pagoda. Pero siring kan dati, Father, aram ko may naka-ready man dyan ang mga grupo na galing kayan ang ibang hindatang sitwasyon. Okay, rin yung mga naka-blue ini na part ka na para ito nga ma-distinguish hindi ko rin ang Cofradia de San Jose tsaka ang mga pulis tapos ang mga kabali din sa mga special forces na ini. I'm sure it's a very secure place. Talagang kada ko lang makitang nanonood sa halawig na istorya kanina sa pagpatraslasyon ng fluvial. I'm sure everything will be smooth sailing. May mga padi na nakapalibot man dyan kaya I'm sure madrama lang pag hilingan mo medyo nagugulat ka pero actually it's a very safe yung si ina naman kada ko lang makitang nanonood along the years. So talagang maski siring kaya itong pulwado pa manggirara ita sa halawig na mga panahon may naman nangyayaring gayong may dating incident dyan. Although may narumduman ako mga nagkapirang taon na nakakalis kan nahulog kalimahin ka Birhen dyan sa Salog kan via Naga River na kantuman pigtawan nindang but sabihon na kaya ngayon nagsunod-sunod si Bagyo Kato nahulog sina sa Salog pero bako man siguro ko, Father, ang but sabihon kaya yung man na just tayo magkatapig pasakitan yung hulitahan doon hindi probably ang nakasalan ng tao
I think it has something to do with all these things. Pag-ataman sa nature, sa tuwing kapalibutan, I do believe it ang magiging cause kang karapatan. Kasi Okay, ayan na, piglipat na ang banal na imahen kan Batente Peña Francia. Asin sa puto dyan, aramon niya pa sitwasyon dyan ni Avril Daha. Avril, kung ready ka, tawan mo daw kami ng dikit na update sa sitwasyon mo dyan, Avril. Yes, Elmer, yaong kita digdi, medyo elevated ang sa itong pwesto, kaya hiling na talagaan ini mga tao, mga deboto na yaong digdi mo niya sa Danlugan, na nag-urupakan na Elmer bilang pag-welcome sa imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia. Nahiling naman niya to sa screen na talagang naging marikas lang yung huitapig protektaran talaga ka mga kapadayan in imahen. As in siring sa pakipag-ulay niya to kasubaw ko kay Archbishop Rolando Tirona, magkakaigwa lang din kadikita pag-welcome as in pagpangaji digdi sa Danlugan antes na darahon ng imahen sa pagoda para sa fluvial procession proper. Kaya pagkatapos siguro ka Elmer magkakaguan ni pagpangaji sa pahinganon ni Archbishop Rolando Tirona as in darahon na inuman sa pagoda. Elmer? Okay, yan po mga tugang, mismo si Archbishop Tirona na po ang talagang take charge dyan, tanganing makontrol ang crowd. Father, medyo talagang naiba, pinapahiling man ng ibang personalidad si Monsignor Tirona sa mga siring na sitwasyon, Father. Minor talaga niya, tsaka gusto niya makakonect sa mga tao, kaya nahiling din nasa bangbangan talaga niya si Toyong Obispo, as in he's trying to communicate, he's trying to calm down the crowd, and I do believe he's trying to connect na this is a religious festival. We can understand your excitement, but we should maintain a safe distance kasi may makulugan. Ayun po. Si Sir Jerry, nahalabig na panahon sa California, nakapag-atinder ka magkatukan mga aktibidades naman na kay Peña Francia. One time when Senator Walker came to San Diego, we had that Peña Francia fluvial along the Mission Bay in San Diego. Pero bako man siring kanya. No, Mayo. No. Not even close. Pero kuyan lang, there's the spirit of the Peña Francia. Pero ka po, Sir Jerry, may personal devotion ka man kina? Yeah, I also came here to take pictures of her. Maski na duman sa Harayo, at least iba ko ng digital images for my personal files. Baka naulagan mo sa imong first na plano na talaga makakot ang pictures na yan. No, okay lang. Kasi, I'm watching on live TV, tapos aratyan, pag duman sa may tulay, will be there. Opo. Ito po, Sir Jerry, na sa Amerika, medyo dahil kita makakain masyado ng siring yan na grabing emosyon, grabing intensity kang tao sa pagkailing ng devotion. The crowd in the US is not as big. Pero, they have the same spirit of devotion. It's not as big as pero doon sa Filipino community sa California, basically mga Bicolano man o iba pang region naman? Kadaklan mga Bicolano ang nag-sponsor po ng Bicolano. Pero siyempre, labos na mga Catholic, mga devotees, from all over California, baka lang San Diego, all over California. Okay. Sa kayo screen, ayun po niya ito ang pagsakay na sa pagoda, asin paglarga na kan mahal na Birhen de Peña Francia sa fluvial procession niya na pagkapon. Ini ng Father ang pigapod niya itong tunay na fluvial tayaw na sa salog na nag-sail na. Nag-aandar na talaga. Tapos ang binubuto niya kan maniriba ibang boyadores man. Hindi na mga yaon nagdis mga parasira. I think sa mga neighboring towns ng Naga, ito talaga ni si mga kumaga neighbor kang mga Nagenyos. Sira ang digdi sa pahiro kaniyong pagodang so apera Father kaning mga personalities from the church, talagang majority kang yaon dyan mga parauma, mga parasira na natawan buwelo niyan na makasakay sa pagoda. At kay mga panahon garo masabi mga bistadong personalidad lang ngaya nakakasakay dyan sa pagoda, pero ngunyan sa horolabig na panahon na balik po ang mga parauma sin parasira, siring katong pigsabi ni Father na panahon actually si mga inot na boyador mga parasira na nagsasagwan. Asin ngunyan tinaugirare sa ilang onra na makasakay na primero sa pagoda kan mahal na Birhen de Peña Francia na yan po na paluway-luway nang nag-sail o lalarga na dyan sa Naga River, pasiring duman sa Peña Francia Basilica. Okay po, mientras na nag-sail na o naglalarga na ang fluvial procession ng pagkahapon kan mahal na Birhen de Peña Francia,
babalik po kita sa nagkapira mo ng pagirumdum. Yaw na po kita ngunyan sa huling porsyon kasalukuyan ng special coverage kan football procession ngunyan na paghapon asin digdi po sa studio. Interesante kung igwa kitang sarong bisita di hali digdi sa Ciudad Dinaga na o ba ko siyang Katoliko alagad nagpailing siya ng iba man na debosyon sa Mahal na Birhen de Peña Francia. Yan po si Mrs. Rose Raquel Pante kan Ciudad Dinaga. Raquel, itong dikit mong istorya about your hali ka sa ibang religion pero may devotion ka kina. Yes, Elmer. Actually, nung buntis nga ako, yun nga nasabi ko na nagkaigwa ako ng dikit nagkaigwa akong pagtubod ki ina. Dawa na ako isarong Mormon. Sinabi ko sa sarili ko na talagang ano siya sa kuya, talagang miracle siya sa kuya. Dahil ang baby ko nabuhay sa kanya, September nung buntis ako, talagang ako yung natapunan talaga ng tubig sa tulay ng mga devotees, mga boyadores, arag kayan. And then masasabi ko na saro siyang dakulang pasasalamat dahil tinaon niya sa kuyang regalo ang sa kuyang aki. Ayan po mga tugang si Rose, kariba si Mr. Jerry Bariso from California, nagdidipo sa Naga, tanganing magisumaro sa debosyon kay ina, as in, actually may grupo sinda na mga photographers with devotion, nagigibonin na yan with devotion sa inang Peña Francia. Okay, sa punto pong ini, mga kapuso, pasadaan niya to sa to yung sitwasyon dyan sa luwas, aramon niya to ang sitwasyon dyan kay Kay na medyo nga maski tapos na o naghali na duman si inang Peña Francia. Kumusta dyan kay Butasta sa imong kinamumugtakan? Elmer, siringan ka nabanggit mo, ano yaon kita digdingon yan sa Temple of Taoism. Asin kasubago, nahiling niya to, nakakahali pa sa naka na pagoda ni inakaibangan man ining imahe ni Divino Rostro. Asin, munya na pagkahapon na Elmer, makakaulay niya to ining sarong Filipino-Chinese na si Mr. Nemensio ko. Asin, sa loob nin 20 taon na siyang deboto ni Inang Peña Francia. Sir, maray na hapon po sa imo. Ano po itong mga naging blessing sa imo ni Ina? Blessing sa akin, yan magandang kabuhayan ko, pati negosyo ko, pati pamilya ko. Gandang kabuhayan. So, every year nandito ako. Hindi ba conflict po sa as Filipino-Chinese po? Conflict. Hindi naman. Yan, Elmer, nakaulay niya ito nga si Mr. Nemensio ko sa deboto ni Inaasin talagang sa loob ng 20 taon nahiling niya ito nga naging parte din siya kay ni Fluvia. Okay, ayan po ba salamat kay Butastas, yan po ang Chinese Temple di Ciudad Dinaga na interesante Father na sa tuyang celebration ngunyan, iba-ibang religion, iba-ibang sekta talaga nakikisumaro na impluensya na kan debosyon sa Mahal na Birhen de Peña Francia. Asin siguro Father, huring mensahe para sa tuyang mga paradalan, asin mensahe ka na simbahan Katolika sa okasyon ngunyan kang Fluvial Procession asin kang kapiyastahan ki ng Peña Francia. Siguro ining ang perennial message kang devotion ni ina ining ang Santa Maria sarong ina bilang ina-accommodate kita gabos bilang mga sa iyang aki, no matter kung saan kahali, no matter what your background is, siya sarong ina para sa satoy gabos magdulo kita sa iya. Okay, yan po ang ang sitwasyon dyan sa pinaghalian kan Football Procession ngunyan na pagkahapon, nagdadangadang na po ang Mahal na Birhen pasiring duman sa Peña Francia Basilica asin na sa tuya pong nanodan ngunyan pagkahapon ining iba-ibang grupo, bako lang ang mga Katoliko, ang Chinese Temple di Ciudad Dinaga, ang mga grupo kan Mormons talagang nakikisumaro sa tuyang debosyon na bako man pag-aday bawal sa idang pagtubod man na talagang taumaning pagdebosyon sa Mahal na Birhen sa lalo na sa ginigibrig di Ciudad Dinaga, Fluvial Procession asin taunan na Peña Francia Fiesta kana Kabikulan. Ayan po mga tugang ang special coverage kana GMA Bicol ang Fluvial Procession ngunyan na pagkahapon sa ngaran kan GMA News Bicol. Ako po si Elmer Caceres. Happy Fiesta po sa gabos asin Diyos mabalos sa indong pagantabay.